Муркаш районӗнчи Катькас ку тӑрӑхри чи пысӑк ялсенчен пӗри. Унта 300 ытла кил. Анчах кунта асфальт ҫул кашни урамрах ҫук. Ҫакӑ вара йӗпе-сапа вӑхӑтӗнче чылай чӑрмав кӑларса тӑратать. Ял ҫыннисен пуҫарӑвӗпе Катькасра хытӑ сийлӗ ҫул сарма пуҫланӑ. Ялӗ аслӑ, ҫамрӑксем йышлӑ. Фермерсем ҫӗре ахаль вырттармаҫҫӗ. Шупашкара ӗҫе ҫӳрекенсен килсерен пӗр е икӗ-виҫӗ машина таран мӗнпур йывӑрлӑхӗ кӗрлӗ-ҫурлӑ ҫанталӑк пӑсӑлсан урам хушшине кӗрсе тухма кансӗр пулни. Унччен катькассем ҫӗр хытти пултӑр тенӗ пек типмесӗр тӑракан вырӑнсене аптранине ӑпӑр-тапӑр чул катӑкӗсем пӑрахкаланӑ. Анчах ку нумайлӑха мар, тӑван ялне пилӗк ҫул каялла тӗппипех куҫса килсе йӑва ҫавӑрнӑ Леонид Кольцов пуҫарнипе пӗлтӗр урам ҫыннисем хӑйсемех ҫул сарма тытӑннӑ. Ну, урамӗ ӗмӗртенпе лайӑх пулман ҫулсем. Ял сарлать, малашне ҫӳрес килет лайӑх ҫулпа. Май пур чух тӑвас терӗмӗр. Шуш тытнӑ та килте хамӑн арӑмпа калаҫрӑм та кӑмӑл пачӗ те вара хамӑр семейный бюджетран кӑмӑл турӑмӑр ҫакна тума ҫула. Леонид Петрович ҫемйи енчӗкӗнчен миҫе пин тенкӗ кӑларса ял ҫыннисен ури айне сарнине пире пӗлтерме сӑпайланчӗ. Ӗҫлеме тухнисем каланӑ тӑрӑх, ырӑ ҫын ҫур миллионлӑх тӑкакланнӑ. Паллах, Катькас ял тӑрӑхӗ те пархатарлӑ ӗҫ айккинче юлман. Тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелли статьяпа килӗшӳллӗн ҫак ҫула сарма пӗлтӗр 100 000, кӑҫал тепӗр 200 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Пуҫаруҫӑсем ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнчен пуҫласах пушӑ вӑхӑт тупса нимене тухаҫҫӗ. Камӑн канмалли кун, камӑн отпуск, кашни кӗреҫе тытса йышпа пӗрле кӑштах та пулин усӑ кӳресшӗн. Ҫулӗ кирлӗ та тухас вӑт. Хамӑра кирлӗ ҫӳреме. А то лайӑх мар ҫӳремешкӗн. А то колоспа ҫӳретпӗр. Халь туфлипе ҫӳреме пуҫлатпӑр. Хӑйсен вӑйӗпе кӑҫал ҫул хывма палӑртнӑ лаптӑк тӑватҫӗр метр ытла. Сӑмах май, Леонид Кольцов ял хушшине асфальт сарас ӗҫе вунӑ ҫул каяллах пуҫӑннӑ. Мӗнпур йӗркене уяса ӗҫлетпӗр. Малтан ҫӗре валашка пек чавса хӑйӑр тӑкрӑмӑр. Бетон тӗпренчӗкӗ, кирпӗч ванчӑкӗ сарса пусаратпӑр, тет Леонид Петрович. Техника хамӑрӑн, ҫыннисем хамӑрӑн ялтисем пурте, май пур чух тухаҫ пурте, пулӑшаҫ, вӑй ҫитнӗ таран. Пӗтӗмпе вот ҫамрӑк ачасемшӗн тӑрӑшатпӑр. Вӗсем халӗ ҫитӗнеҫ, пӑхаҫ, лайӑх пурӑннине курсассӑн урам тирпейлӗ тытсассӑн хитре пулать. Халь шутласан, каждый хуҫалӑхра пӗрер икшер машина та пур. Ҫӳреме те лайӑх. Вот кӑна ҫана пӑхсассӑн сразу, унта он ҫул Ҫумӑр ҫусассӑн ҫуркунне, кӗркунне кӗрсе тухма йывӑртарах. Халь кун пек хоть киле килме лайӑх пулать. Ҫакӑн пек асфальт Юрий Петрович тусӗ парнӑшӑн ҫав тери пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Пирӗн малтан тепӗр урамӗ, вӑл магазин урамӗ те, унта асфальт сарса. Эп яланах вӗсене тӗл пулап та хӗрарӑмсене ӗнтӗ. Сер асфальтпа ҫӳрет те шӑкӑрт-шӑкӑрт, шӑкӑрт-шӑкӑрт утаттӑр анаталла теп. Магазиналла теп. А эпир калуш тӑхӑнатпӑр та лӑвӑрттин-лӑвӑрттин утатпӑр теп. Ну, халь ҫапла асфальт сарнипеле, халь шӑкӑртатса ачисем те эппин хӑйсен машинисемпе хулара пурӑнаҫҫӗ. Шӑкӑртатса килсе кӗреҫҫӗ, шӑкӑртатса тухса каяҫҫӗ. Ҫул пур, пурнӑҫ пур текен катькассем пуласлӑха курса тӑрӑшни туйӑнчӗ. Халӑхшӑн тунӑ пархатарлӑ ӗҫ нихҫан та сая каймасть, ял-йыш асӗнче юлать. Май пулнӑран тӑрӑшрӑмӑр. Хитре пултӑр, лайӑх пултӑр, ҫынсене ҫӳреме хӑть кӑмӑлӗ уҫӑ пулччӑр. Пурне те йывӑр вӗт пурӑнма. Ман май пулчӗ турӑм. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.